Long live! Bubagra long live! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai. Case hwnkhe case chanai Greater Tipraland tobonai. Jail thakhe jail hanai Greater Tipraland tobonai. Case hwnkhe case chanai Greater Tipraland tobonai. Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Maharaja ayuk lokthung! Maharaja ayuk lokthung! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo! Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo! Bubagra long live! Maharaja long live! Bubagra long live! Maharaja long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! TWF long live! Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo! Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai! Greater Tipraland chahiye! Greater Tipraland chahiye! Greater Tipraland chahiye! Greater Tipraland chahiye! हमारी मांगें पूरी करो! हमारी मांगें पूरी करो! हमारी मांगें पूरी करो! हमारी मांगें पूरी करो! Are thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tobonai! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Chwng kha kuphur bai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Chwng kha kuphur bai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Chwng kha kuphur bai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja ayuk lokthung! Maharaja ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai. Jotono kaisa sakhlaimung, chini ha bubagra phai sok phaikha, haini bagwi kebo oroi poroi wnglaiyawi, chwng joto jani ja jagao achugwi, tinini chini o ha bubagrani nangkukmani kokno chwng yaphangni simi paithak jora chwng khwnalainai, haini bagwi kebo oroi poroi tangbaidi, tabukbo ayang uyang tongnairok chini moncho bwskango achugwi nani khaibaijadi. Hambai. Joto yang yang je lama o himwi tongnairokno ang kobokjago. Chini bubagra chini bisingo phai sok phaikha. Tai srapsani pore o chini bubagra nangmani kok chwngno sawi khna rwnai. Haini bagwi je yang yang himwi tongnairok, phatarrogo himwi tongnairokno ang koboknai, dati dati o ground bisingo phainani bagwi. Je oro moncho digi tongnairokno ang koboknai, kisa obo moncho clear khainani bagwi. Chini YTF volunteers rok kisa thangwi moncho clear khai rikha. Volunteers, moncho kisa clear khai ridi. Jao moncho bwskango tongnairok kisa clear khaibaidi. Tabuk haino hai sinimung rimani bwkhak thanglainai chini TTAADC ni Honorable MAC Sir Ananto Debbarma bono ang, Honorable EM Sir Ananto Debbarma bono ang stage sakao phainani bagwi kobokjao. Haino hai chini oro phai sokphaijak chini ex minister Sir Mebar Jamatia, hingke tai chini ex MLA Sir Rajeshwar Debbarma, borno bo ang stage sakao phainani bagwi kobokjao. Meanwhile, ang request khainai chini volunteers rokno, moncho bwskango je borok kuthum tongnai rokno kisa aroni konrinani bagwi. Oro je moncho gana tongnairok kisa moncho clear khai ribaidi ang request khaio. Haino hai taisa request ma khai phinai je moncho bwskango tongnairok kisa moncho clear khai ribaitho. Hambai. Tabuk ang request khainai kok thaisa thaini narwknani bagwi chini Youth Tipra Federation ni chini Central Committee ni President borok nang Sir Suraj Debbarma no. Sir Subhas Debbarma no ang koijanai stage sakao phaiwi bini nangmani kok sanani bagwi. Hello, hello, hello. Jotono dipor kaham. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belaino hambai. Tini oro chwng Gumoti district bai mass gathering. Norok jotono saimano. Tini o mass gathering belaino chini bagwi history ni one of the first time Anchalik party, regional party o Udaipur, Tripureshwari o jagao tini ha kwlwirwmani abo tini jotono proman, abo itihaso swijagwi thangnai hai se, abo kebo tai nori manya. Norok jotono saimano tini sinoro bising phaisok paikha, chini one and only jotoni khao, para para o, kami kami o, sikla sikli, bura buri, jotoni khao, abo wngkha chini bubagra, chini bubagra phaisok paijak hai se. Tini oro tei kunu kok kwbang sanani kwrwi. Tini oro chwng nukgo hai se. Chini khajani takhuk tei bukhuk song, ang tini norokno sanani muchungo. Tini o jagao phainai khoroksa khoroksa leader, khoroksa khoroksa warriors, obo kebo rang bai phaiya. Oro kebo tini rang bai bandijagwi phaiya. Obo sudu kaisa matro hamjagwi phaio, bubagrani thansano hamjagwi phaio hai se. Tini o Tiprasari mondini o chini o ground ni simi tini ang kaisa no kok sanani muchungo hai se. Chini je tongmani hai se. Chini je naharmung Greater Tipraland हमारे सिर्फ जुबान में नहीं है, Greater Tipraland हमारे खून में है, हमारा दिल में है। ये आज नहीं मिलेगा तो कल नहीं मिलेगा तो एक ना एक दिन जरूर मिलेगा hai se. O Greater Tipraland tini maya phano khna maya phano salsa ya salsa manai takhukrok. Tini oro phainai kebo oro rang rwi phaijakya, kebo oro paijagwi phaiya. And aboni bising swnam khna ka hai se. More than 1000, 1000 ni upor tini oro joining tongo hai se. Tamni bagwi joining, tamni bagwi thansano hamjagwi Tiprasano permanent solution rwui constitutional rights ni bisingtwi Greater Tipraland Tiprasani o manthai rwna bagwi tini o hao kuthumjak hai se. Aboni bai ang sanani muchungo khajani takhuk tai bukhuk song, kha bainani kok kwrwi, kha thwinani kok kwrwi, chini bagwi chini bagwi, tabuk bo chini bagwi Ishwarni rwmnai phaijak chini bubagra tongo. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland permanent solution tubunai o tubunai hai se. Abo guarantee tei warranty hai se. Aswk kok sawino norokno jotono paiphlaiya hamjakma tei khapangni jotoni tongthokma chibai yapharwi, chobani chibai yapharwi, YTF TWF ni bisingtwi norokno kha kaham kha kuphur yapharwi, aswkno jitwng jotono no khulumbaikha. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Hambai. Khe kok samani bising bising to chini Maharaja Bir Bikram ni portrait tongo, aro khum riwi bini hamjakmung tei bini blessings nalainai. Tabuk ang haino hai koinai chini oro phai manjak phaijak chini TWF ni central ni president chini madam Manihar Debbarma no nangkukmani kok chini bwrwi chini buma chini hanok chini bibi boroni bagwi nangkukmani kok sai khwnarinani bagwi ang koijao. Tini Udaipur Ma Tripureshwari Mondir ni ganao tongtwtwi puilano chini bubagrano ang khulumma yapharo. Tai o pandao phai manjakha chini TTAADC ni borom gwnang chairman Sir Jagadish Debbarma no ani khulumma yapharo. Oro teibo phai manjakha Tripura sorkar ni khoroknwi montri borom gwnang Sir Animesh Debbarma, borom gwnang Sir Brishaketu Debbarma, borokno bo haino ani khuluma tei hamjakma yapharo. Oro teibo ma yapharo TTAADC ni borom gwnang CM, borom gwnang EM, borom gwnang MLA song, borom gwnang MDC song, YTF ni president, tai jotto YTF ni warriors rok, TWF ni Central Advisory Committee ni chairperson, borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia, joint chairperson, borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia, tai jotto TWF Central Committee ni Vice President, General Secretary tai jotto adong songno, jotto aro District President, Block President, chini Tipra Motha, YTF, TWF, TCF, TISF, tai Minority Cell ni Chairman borom gwnang Shah Alam, jottono no tini oro o ha tai dophano hamjagwi, aswk satung kutungmao norok satungno satung hiya, kolom twi yokhraiwi, tini Greater Tipraland mannani bagwi, Greater Tipraland ni chobao bubagrano logi rina bagwi phaimani bagwi, ani TWF ni torop theke norokno paiphlai paiphlai hamjakma tai chobani chibai yapharo. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tini norok nugo, kwbangma rajnoitik bodol, kwbangma rajnoitik chikon chikon bodol rok sao je Tipra Motha kwmai thangkha. Are norok Tipra Mothano kwmawani hwnwi ta uansuk di. Tipra Motha wngkha somudro se, jekhene thango arono somudro hai khe borok munsu twi yor twi yorwi tongo. Borokni somudro tini Udaipur sohoro nuk khna. Aboni bagwi ang ani khajani bukhuk chwngno, ani takhuk chwngno jotto bubagrano hamjagwi tongnai, bubagrano poito khai tongnaino ang obono koinai. Jotodin porjonto Bubagra chini bwskango tongnai, chini songothon teibo kwrak wngnai, Greater Tipraland Bubagra swnamnai no swnamnai, chwng Bubagrani logio si tongnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, আমার অনেকে বলে থাকেন যে তিপ্রা মথা শুধু তিপ্রাসাদের জন্য রাজনৈতিক দল, তা বললে ভুল হবে। কারণ তিপ্রা মথার মধ্যে এমন একটা সংগঠন রয়েছে, টিসিএফ, সেখানে বাঙালি ভাইয়েরাও তো আছে, ওবিসি যারা মণিপুরীরা রয়েছেন, হিন্দুস্তানি ভাইয়েরা রয়েছেন, বিভিন্ন সম্প্রদায়েরা রয়েছেন। আমাদের বুবাগ্রা শুধু তিপ্রাসাদের জন্য কাজ করেন নাই, আমাদের বুবাগ্রা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যারা বঞ্চিত, শোষিত, লাঞ্ছিত, তাদের জন্য কাজ করে চলেছে। সেই জন্য আজকে এখানে আমি দেখেছি বিভিন্ন সম্প্রদায়ের লোক যারা আমাদের ককবরকবাসী নয়, তারাও এখানে উপস্থিত হয়েছেন। সেই জন্য আমি আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। একটা রাজনৈতিক দলের মধ্যে সব জাতি, সব গোষ্ঠী থাকতে পারে, যার নীতি এবং আদর্শ ভালো থাকে। সেই জন্য আমাদের বুবাগ্রার নীতি এবং আদর্শ ভালো। সেই জন্য আজকে এই উদয়পুর ত্রিপুরেশ্বরী মাতে এত ভিড়। আমি আমার বক্তব্যকে একটু দীর্ঘায়িত করব না। Jotono no ang paithago haino hai chwng Gumoti district ni jotto khajani takhuk tei bukhuksong tai oro samung tangnai rokno hopung thuya kai nokno paiphlaya paiphlaya hambai yapharo. Obo hai kai no chwng Bubagrani logi o chwng thuya thak tongnai hinwi norok tinini o math ni simi no swmai tangwi chini songothono chwng kami, amchai, sohor, nogor jotto jagano chwng kwrak khainani bagwi jotto chesta nalainai, thansa tongna nangnai, kok baksa tongna nangnai, yapri baksa tongna nangnai. Aswk rok tei saino ang ani kok orono mwthaka. Tipra Motha ayuk lokthun, TWF, YTF, TCF, TISF jottoni phan kwrak wngthun, chini Bubagra, chini bagwi Greater Tipraland dotino tubui rwphaithun. Hambai. Belai kheno hambai. Nukha bwle chini bumani phan. Nukha da? Thachingo chwng nukha chini sikla bodolni phan. Tabuk chwng chini bumani phan bo nukha hai se. Chini Tiprasa keboni kechen tonglaiya chwng. Haini bagwi ang jotono koinai je phataro tabukbo tongwi tongnai rok. Oro chwng gorinani bagwi, berainani bagwi phaiya, chini Tiprasani phanno se phunani phaio. O ground bisingo jotono hapna bagwi ang koijao haino hai. Tabuk chwng tai waisa haino hai kok khnanani thanglainai chini belai kheno dynamic leader. Hamyano naimaya, hamya hini sikang khe bo ongkhorwi thango. Aboni andolon bo saichung khe saichung phano khlaio. Omo hai leader bo chini loge tongo. Ang tabuk koboknai chini borom gwnang Sir David Murasing no nangkukmani kok chini lukurokno, chini Tiprasa rokno sawi khnarinani bagwi. আজ Gomati district bai kobokjak je kotorma laibuma swijak, already swi paikha. O je tinini je luku kuthum panda Tripureswari rwng nokhlao tini o pando phai sokpaijak jotto chini takhuk tei bukhuk tei chini buini sei hasteni khachuksa chini bubagra tei chini khachuksa minister, cabinet minister khoroknwi, kwnwi tongo. Montri wngtwtwi bo Tiprasani bagwi kok sanai Bidhan Sabha o chini borom gwnang Animesh sir, tei chini Biswaketu sir, tei chini borom gwnang CM, EMs, MDC, jottonino hamjakma nawi ang kok thaisa thainwi tini sanai. Tinini laibuma swima salo Udaipur eba salsa chwng o Udaipurno chwng ha kwchak hinwi siniwi phaio. O ha kwchak Mata Tripura Sundari hinwi tabuk chwng sinio. Abo actually ama ha kwchar. O ama ha kwchar ni rwng nokhlao tini hakchal hakchal ni phainai chobani takhuk tei bukhuk song thansa ni marino phunugwi nokhla kuplung khlaima bagwi jottono puila bono chobani chibai tei paiphlaiya hamjakma yapharo. Tini ang kok sana swkang kaisa Hindi ni slok sawi nai ani kokno chengnai. Tangwi himale o Gumoti ni tini ni rally o thansano swbainani bagwi chatiyoknai kwbangma virus tongo. Thansano swbainani bagwi chatiyoknai, thansa bai thangkha, thansa kwmai thangkha hinwi thansano swbaina bagwi imang nuknai. O borokni imangno swbaiwi sudu matro Kathalia Mirza Rajapurni theke 2000 ni kok rwmani 4000 hai borok phaikha, aboni bagwi jotto palkhe yapha khorop lainai se. Aboni bagwino tinini o je Gumoti district o je rally, obono ang kaisa slok sana muchuk khaisi Hindi kokthai bai. अभी तो अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है। Omo chengsa drop khusi. Bwskango teibo lorai kotorma, choba kotorma tongkhu. Tini kok kaisa ang khoroksa borokni bumungwi sanani belai khe muchuk kha. Jitendra Chaudhary, manoniyo borom gwnang birodhi dolo neta, je borokno Tiprasa hinwi wansugwi Bubagra Tipra Mothani prarthi riya khainai Sabrumni theke jitirwi rohorkha. Jitendra Chaudhary ni ektano sopno birodhi dol neta wngmani pore je thansano swbainani, thansano sokomornani, Bubagrani mungno hamya khainani, Jitendra Chaudhary, Radhacharan Babu and Manik Sarkar and kung, boroni wngkha ektano sopno. Aboni bagwino boroni imangno tinini jonosabha, tinini luku kuthum panda, tatal khai rwma bagwi, boroni o imangno tatal mitha khai rwma bagwi, mitha proman khaima bagwi tinini o jonosabha phainai jotto lukurokni bagwi ang yapha khorobwi nai ang tini jottono khulum hai se. Aboni bagwi Kokborogo kaisa kok tongo. Sukru sraima bai tamo thwiya? Sukru sraima tamo thwiya? Jiten Chaudhary, Radhacharan, Manik Sarkar imang nungma bai thansa bo baiya, thansa bo komorya. Omoni bagwi ang tei kwbang kok saya, aswkno sanai. CPM no chwng buphuru muitoman, Bubagrano buphuru muitoman, aboni phorok tini orono phai thanai rok bujina nangnai. Je somoyo Gondasora, Roisabari, Korbukni kuna kuna o, Mirza Kathalia, Santir Bazarni kuna kuna o, Dolaini kuna kuna o, mai machaya wngwi nai, din hajira khainai samung kwrwi wngwi nai, nijeni bwsano rang 10,000 bai Tiprasa, Tipraswk nijeni okni bwsano ma phalo. Obo hai somoyono chwng CPM ni a kusasonni salno muito mano. Jitendra Chaudhary ni mwkhang, Radhacharan ni mwkhang naphro muito mano. Je somoyo Jirania o sal kwthang kwthang Robi Liton Debbarmano wok toktwi swk toktwi sal kwthang kwthang toktharwi bwtharwi kuno bichar maya. Jiten Babu song aboni reply tak bwrwi miya. Je somoyo Omorpurni Ompini Tentwini Kalpana Jamatiano Visakhapatnamo twlangwi rape khaiwi, murder khaiwi bwtharwi bichar maya. A somoyo chwng Radhacharan Babu CPM nini Jiten Chaudhary Manik Sarkarni chehera muito mano. Ar je somoyo 25 bosor romwi nai, twiyo buya, hakungo buya khe tonjaknai chini Bru Reang soronarthini somosya somadhan khaiwi nai 600 koti tubui nai Tripura rajyo bo permanent settlement ni bebostha khaijago. Aphuru chwng Bubagrani mwkhangno muito mana nangnai tei muito man mannai. Je somoyo chini SDM Sukhuram Debbarma butharjago, je somoyo Subidra Reang Omorpuro butharjago, a somoyo chwng CPM ni mwkhangno muito ma mannai, Jiten Chaudhury ni mwkhangno muito ma mannai. Ar je somoyo Agartala o khoroksa Tiprasano, khoroksa kubun dophani borok romwi bui swprak-kha, a somoyo, je somoyo a doganno 24 ghontani bisingo bondo khainai nyay bichar rwjago, je somoyo bubagrani phan bai bubagrani boni spirit manwi Agartala o TSR khorok, chini police khoroksano, traffic khoroksano je somoyo opoman khaijago, jat tisawi, kang saichung achukma bai je somoyo 24 ghonta bisingo arrest khaijago, a somoyo chwng bubagrano muito ma mannai, Tipra Mothano muito ma mannai. फर्क समझ में आना चाहिए। जिस समय में तिपरासा लोग जाति का बारे में बात करने का मौका नहीं मिलता, जाति का बारे बात किया तो उसका घर जलाया जाता, जिस समय में त्रिपुरा में अपना तिपरासा का अधिकार मांगने के लिए घर से हम लोग निकल नहीं सकता, उस समय हम लोग, उस समय मानिक सरकार और जितेंद्र चौधरी और राधा चरण का चेहरा हम लोग को याद करना चाहिए। और जिस समय खुल्लम खुल्ला तिपरासा के लिए हम लोग सर उठा के बात कर सकते हैं, लड़ाई कर सकते हैं, उस समय हम लोग तिपरा मोथा और महाराजा का चेहरा हम लोग को सामने याद आना चाहिए। ये फर्क है, फर्क आप लोग को दिखाई नहीं देता। इस बार हम लोग को तिपरासा एकॉर्ड होने के बाद, तिपरासा एकॉर्ड होने से पहले बहुत हम लोग काम किए। हम लोग ये जो सूता बाटे, khwtwng bagmani, wak bagmani, tok bagmani rajniti chwng khlaiya. Chwng Tiprasa dophano phiyoknani, mukti rwnani rajniti se khlaio. CPM का सिर्फ सूता बांटने से गर्व से सीना चौड़ा हो जाता है कि मैं सूता बांटा, 35 साल से सिर्फ सूता ही बांटा, रेगा का लीडर ही बनाया, तिपरासा को और क्या दिया? कुछ नहीं था। लेकिन इस बार इंटरलोकेटर नहीं आएगा बोला, लेकिन इंटरलोकेटर आया। तिपरासा एकॉर्ड होगा नहीं बोला, तिपरासा एकॉर्ड हुआ। और एडीसी का बजट 30% इंक्रीज हुआ, इतिहास का पहली बार 850 करोड़, 860 करोड़ मिला। ये फर्क है। और सीपीएम पहले भी 1967 में जब टीयूजेएस ने अपना अधिकार के लिए, जमीन का अधिकार के लिए एडीसी मांगा था, तब भी सीपीएम एडीसी का विरोध किया, तब भी सीपीएम एडीसी का विरोध में खड़ा रहा। लोकसभा में 84, 23 अगस्त में जब ADC bill pass हुआ, तब भी बाजूबन रियांग और सीपीएम का एमपी अनुपस्थित था। अब भी है, उस समय भी विरोध करता था, अभी भी विरोध कर रहे हैं। उस समय भी मिलेगा नहीं, नहीं होगा ये बोल रहा था, लेकिन मिलने के बाद जिस थाली में उन लोगों ने थूक मारा, थूका, जिस जमीन में उन लोगों ने थूका, अपने ही थूक को उन लोग खाया फिर से। ये सीपीएम 25 साल एडीसी में रूल किया बाद में, और 35 साल एडीसी में था, लेकिन राज्य सरकार में था, लेकिन एडीसी एरिया में एक भी शहर नहीं बन पाया, बना नहीं पाया। एडीसी इलाका में कुछ शहर नहीं है, एक भी टाउन नहीं बना पाया। हम लोग ये नहीं बोल रहे कि तिपरा मोथा आके हम लोग भी सिटी बना दिया, लेकिन हम लोग सिटी बनाने के लिए, रुपया लाने के लिए, एजुकेशन लाने के लिए और अपना अधिकार, जमीन का अधिकार लाने के लिए हम लोग एकॉर्ड करके हम लोग फाइट कर रहे हैं। ये फर्क है, ये फर्क हम लोग को समझना चाहिए। और जब ये फर्क हम लोग को समझ में आ गया, ये फर्क हम लोग का दिमाग में घुस गया, हम लोग का दिल और दिमाग में महाराज के ऊपर विश्वास हो गया और थानसा हो गया। ये थानसा और विश्वास को तोड़ने के लिए जितेन चौधरी एंड कुंग अंदर से बाहर से महाराज का चेहरा खराब करने का कोशिश किया जा रहा है। तिपरा मोथा का, एमएलए, एमडीसीज का, ईएम्स का, मंत्री का चेहरा खराब करने का कोशिश किया जा रहा है। हमारा तिपरा मोथा का एमएलए ने, मंत्री ने ऑपोजिशन रहते भी विधानसभा में कोकबोरोक के लिए फाइट किया, आप लोगों ने देखा होगा। मंत्री बनने के बाद भी अनिमेश सर ने खुद मंत्रियों के ट्रेजरी बेंच में बैठ के रंजीत सर और अनिमेश सर ने विधानसभा में कोकबोरोक के लिए बात किया। ये मीडिया में नहीं तुला, ये मीडिया में नहीं दिखाया, सिर्फ दिखाया गया कि तिपरा मोथा के बीच में लड़ाई है, तिपरा मोथा के बीच में थानसा नहीं है, नहीं होगा, ये सब फलाना फलाना। बाद में जितेन चौधरी, राधाचरण बाबू, ये लोग बोलता है कि तिपरा मोथा लोग सरकार में आने के बाद गाड़ी लेके, स्कॉर्पियो, बोलेरो लेके घूमता है। जितेन चौधरी बोलता है, Jiten Chaudhary chwng sao, Tipra Mothani MLA MDC rok Bolero, Scorpio kawi guru. Last ang o kok no swngna muchungo, Tipra Mothani neta rok Montri MLA wngwi Bolero Scorpio kawi je para para guriwi Tiprasani bagwi kok samani, Delhi thang je kok samani, Tipra Mothani Montri Animesh Debbarma sir boni Scorpio rakarnai, Maharaja bo boni Scorpio rakarnai, jodi Jiten Chaudhary thela gari, riska gari bai jodi para para guri khangke, Jiten Chaudhary nwng tangwi riska bai guriya, aboni jobab rwdi. Radha Charan बाबू क्यों रिक्शा में पारा ग्राम गांव में नहीं घूमता, उसका जवाब हमको चाहिए। कल से जितेंद्र चौधरी और राधा चरण बाबू और सीपीएम का जो भी नेता आएगा, उसको गांव में जाएगा तो पूछना, आप क्यों बोलेरो स्कॉर्पियो में आके 35 साल घूमा और अभी भी क्यों बोलेरो स्कॉर्पियो में घूम घूम के गांव गांव में महाराजा के खिलाफ बोल रहे हैं? आप रिक्शा और ठेला गाड़ी में आके, साइकिल में आके गांव में पहले आइए, उसके बाद आपके साथ बात करते हैं। O tatal batpari kokno bisas ta khaidi. 35 bosoro batpari khainai borok, tabuk 5 bosor bai borokni choritro swlaijak ya se. Kok borogo tongo, last o kaisa kokno sasinai. 35 bosoro se CPM rok khasiliya. 25 bosor ADC o sorkar phai se CPM rok khasiliya. Kok borok kogo tong bwlwi. 9 bosoro khasiya. 9 bosoro khasiya, 90 bosoro bo khasiya. Swini khitongno wasungwi dawi bo pengya. Jiten Chaudhary Radhacharan ni obostha omo haino hai se. Aboni bagwi borokni kokno yang twi khna khe yang twi lairi rwdi hai se. Robi Liton Debbarma bwtharjakmani kokno muitu narwkdi. Sumitra Reang, Kalpana Jamatia bwtharjakmani muitu narwkdi. Ar tinini salo Tiprasa khoroksa borokno jodi opoman khaijak kha Agartala o, 24 ghonta ni bisingo boni nai bichar khaijakmani Maharaja ni karone, abono bo norok muitu narwkdi. Aswk kok sawino tinini ani je kok, orni bo ang pairwkha, Bubagra long live, Tipra Motha thansa long live, bwskango kwbang kwbang khlainai tei thansano mojbut khainani bagwi phainairokno jottono chobani chibai tei hambai, khulumkha. Belai kheno hambai chini dynamic leader chini Sir David Murasing no. Tini hwnkhe Jitendra Chaudhary muktwi thangla khai si. Tini khe bokhorok pugui no bahai jat uttor rima cha next press meet, press conference o tomo tomo kok sama cha hinwi tini khe uansuk sinai bo mai chayu bo hap glak. Hwnkhe belai kheno hambai chini Sir David Murasing no. Tabuk chwng kwcharo kisa rwchapmung khwnalainai. Chini Bubagrani bisingtwi chini ADC ni hapang phaimani poreo chwng kwbangma chini Tiprasani talent no borom riwi tongo. Rwchapmani wngthung, mwsamani wngthung, ba khela dula ni bising phano wngthung, chwng borom riwi tongo. Amo hai kheno chini Tipra Idol ni first season no chini kwplai wngwi phaijak Rupesh Debbarma, bo chini bwskango phai gan tangsa rwchabwi khwnarinai. Ang tabuk request khainai chini Rupesh Debbarma no stage saka phai chini jottoni bagwi rwchapmung tangsa rwchapna bagwi. Puilano hambai mairo chini His Highness chini Bubagrano tei ani hamjakma tei chibai yapharo tei phai manjak phainai ani se okra adung rongo bo ani hamjakma tei ani chibai yapharo. Tangsa rwchapmung bai ang nongno kha de kwchangri mano hwnwi nai ang chesta khayano, chaitogano, ang kha khayo norok ani rwchapmungno tongthok jagano hwnwi nai, khnathok jagano hwnwi nai. Hambai. Chini yarwng chini yaphang, chini laibuma, chini harung chini hatai, chini kothoma, tabukbo tongkho kwbwi, tabukbo tongkho kwthang, tabukbo tongkho kwbwi, tabukbo tongkho kwthang. Chini tapung, chini lobong, chini kalaimung, chini tomung, chini chamung, chini sinimung, tabukbo tongkho kwbwi, tabukbo tongkho kwthang, tabukbo tongkho kwbwi, tabukbo tongkho kwthang. O dongor hum dongor, o dongor hum dongor, o dongor tabuk bo tongkho dongor. Laisa kaisa khe, engsa kongsa khe, thupsa khe chablaiwi chwng le himlainai. Yak bai yak romwi, kha bai kha riwi, thangsani mari bo chwng le himlainai. Gore, o twisani twimo, yorwi tongma hai. Chini khao bo yokhwlai tongthung hamjakmung. Hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, tabuk bo tongkho dongor. Hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, tabuk bo tongkho dongor. Kwbai kichik kwpwlano muthuklainai chwng, hamya seleng kebelrokno khojalai tisanai chwng. Siya nukya kwlaijakno phunuklainai chwng, baya chari kha baksa khe kwthalai tonglainai chwng. Bakhumai pere twirwma khawi chamsugwi thango kwchwng khwlainai. Omono chini naharmung tini, omono chini naharmung tini. Himdi himdi baya chalairok, thwngsa lama himlai chinai atoli himdi. Himdi himdi baya chalairok, thangsa lama himlai chinai atoli himdi. Hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, tabuk bo tongkho dongor. Hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, hum dongor, o dongor, tabuk bo tongkho dongor, dongor, dongor. Hambai. Belai kheno hambai, chini Rupesh Debbarmano. Tabuk chwng haino hai kok samani bisingo thanglainai. Tabuk ang request khainai chini TTAADC ni Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia no stage sakao phaiwi nangkukmani kok lukurokno sawi khwnarinani bagwi. Puila o chini bubagrano khulumma yapharo, tei bo phai sok phaijak chini minister kwnwi tongo, chini joto EM, joto MLA, joto MDC, YTF ni president, TWF president, tei bo district ni YTF president, tei joto o amchaini block committee ni, Tipra Motha, YTF, TWF ni joto president tei working committee ni joto leaders rokno tei bo phai sok phaijak joto Korbuk ni hoite suru khaiwi Ompi Nagar ni Mirza Kathale amchaini Kila amchaini joto Tipra Motha no hamjaknai, chini bubagra no hamjaknai takhuk tei bukhuk songno oro phaimani bagwi belai belai khe khulumma yapharo. Chwng jotono sai mano, ani sai swkang sanairokbo sakha, Tipra ha-o ekmatro chini Tiprasano mwthang mana hinkhe chini bubagra. Chini bubagra sara Tipra Motha party sara chini Tiprasani kunu odhikar chini bagwi kok bwsaya, swi bwsaya, karwi bo tobo maya, omo poriskar chwng nugwi thangkha. Expiry date wngjak party, jephru phru no tak chini bubagrani against o kok sao CPM. Rajyoni CPM hinkhe expiry date paijak. Twi botol bo phal maya, nini jekunu medicine phal maya, jekunu fruit phalwi maya bazaro jodi boni expiry date paikha hinkhe. Tini CPM omo hai party je Tripura o simi ya, boni Bharat borsho o boni expiry date pailaha. Jeswk phano borok sadi, borokni kok samung nangliya. Tani khe 35 bosor rajyo o sason khai thangmani pore chini Tiprasani odhikar no kok samaya. Aphro jorao chwng nukha, jephro chini Tiprasarokni crisis phaio, problem phaio, aphro hinkhe husur husur khe chini totkaling INPT neta chini chairman sir, bono bo khulumani yapharo tinini o pandao. Bono phai saphainai teibo kwbangma anchalik party ni neta no phai saphainai. Omo hai, omo hai wng tongo, nirok kisa mado protest khaidi, assembly o kok sadi hwnwi sao. Tini chini Tipra Motha party Maharaj bai chongwi rohojakmani party ni MLA rok assembly o 1 second phano bathak ya chini Tiprasani bagwi kok sanani bagwi. Ang montri chai tongo, ang omo kok samaya, omo hai hi bathagwi tongya. Chwng nukha tabokni last assembly session o chini montri rok kok samani. Bono karwi tei Tipra Mothani party ni neta rok ground o kwbangma kok sakha, movement khaikha, omo chwng nukha. Tini oro jaga o phainai joto takhuk tei bukhuk chwngno ang omono kok kwcharnani muchungo. Chini bubagra jebabe chini Tiprasani odhikar ni bagwi kok sai tongo, samung khai tongo, omo last March masini 2 tarikh o Tiprasa Accord bo wngkha. O accord no implement khainani bagwi chwng tabok bubagrani netritwe chatiyokmani nugwi tongo. Ar omo wngnai. Buru settlement jephro borokno Buru rokno chini Maharaja Madhab Bari o kok saphro je Buru rokno oro Tripura o tong rwnai hai hini kok saphro je expiry date ni neta rok, party ni neta rok je kok samani Maharaja neta biya, MP biya, MLA biya, montri biya, bo bahai khe Reang rokno oro jaga narwk mana hi aphro kwbangma moidano kok sao. Phiya chini bubagra gusna khai kwlangmani ek sapta ni bisingo Delhi o Home Ministry ni office o accord khaikha. Boni pore kisa pending wngphro hinkhe kok salaikha. Je bubagra je accord khai phaimani omo kunu samung nangya kola pata hai hwnwi mado prochar khaikha. Kintu implement wngkha. Kintu implement wngkha. Omo sara Tripura ni joto Tiprasa rok nugo. Thik bo hai khe Tiprasa Accord 1 bosor age wngkha. Tabok o jinis no bo Tiprasa Accord omo kola pata hwnwi sanai rok sai tongo. Ang nirok no sanani muchungo. Example akare ang nirok no sani muchungo. Chini okra chakra rokni kok samani tongo. Jephru phru samani tongo. Hakim lori phano hukum loriya hwnwi samani khwna tongo. Tini Delhi o jephru Maharaja Home Ministry office o achogwi Tiprasa Accord khaio, aphuru ang nije bo present tongo, chini chairman sir tongo, chini minister Da Animesh tongo, tei bo chini neta rok tongo. Delhi ni Home Ministry office o gosiwi rokha Tiprasa ni land rights rwnai, nirokni economic rights rwnai, nirokni political rights rwnai, socio economic cultural protection khainai. Omo Home Ministry office o kaisa minister ni office o achogwi soi rwlajak, order wngjak. Omo kuno dino cancel wngya. Tini Delhi o je phano sason khaithwng, omo manai, omo manai, poriskar khe chwng buchini nango. Ang nirokno hai phano sani muchungnai, chwng boni bangwi twma ma khainai. Nirok jotono individually family ni benefit ni bagwi, income growth khainani bagwi rubber kaikha hinkhe 7 bosor ma naisingo, 7 bosor. Minimum 7 bosor ma naisingo. Ar rubber kai rok kha hinkhe omo manai hi ta wansodi, bono tangoni nangnai, joton khaini nangnai, tapping khaini nangnai, boni pore si nwng phosol manai. Tini omo order wngjak, soi rwlaijak, agreement wngjak, manani bagwi bubagrano chwng teibo kotor khe phan rwnani nangnai. Jodi chwng loge rwya hinkhe omo twlwk twlwk lerwi thangnai. Hani bangsa ang nirokno sanani muchungo, Omo hakim lore phano hukum loriya. Tei bo ang example, simple example kok sawi ani kok mwthaknai. Tini Udaipurni CJM court o kuno opradi musuk sikok, rubber sikok hi jail mahanai hi order roi rwkha oroni CJM court ni hakim. Order romani yagulo bo Agartala o transfer thangpai ha. Je opradi musuk sikok jail mahanai hi order roi romani, judgment roi romani pore. O je opradi musuk sikok, rubber sikok jail mahanai de mahaya? Do kisa sabaile mahanai de mahaya? Mahanai. Tini Delhi o je bubagra accord soi romani, omo Delhi o je pha party swlaijak phano omo chanai. Tani hwnkhe omo hakim lori phano hukum loriya jat. O agreement tei loriya jat. Boni bangwi ang nirokno example samani hai, rubber kaikha hwnkhe joto ma khainai hai. Aroni accord ni bisingo bo baksa daiti manai jat, baksa kisa late wngnai jat. TUJS ni netrite jephru ADC andolon khaio 1967 ni simi, koi bosor pore ADC makha? 17 bosor pore. Tini chwng koi bosor wngkha bubagra netrite? 2019 ni simi 2025 jora khosi. Bo bai se Boro settlement wngkha, teibo kwbangma chini David Murasing sai thangkha. ADC o ek laphe aswk jora o itihas o fund increase khaijak kho tini wngkha. Teibo manai continue chwng chini bubagrani bisingtwi chatiyogwi tongo. Chwng sudu jorano ma naisinai tei thansa kwrak khe ma tongnai. Tini jodi thansani bisingtwi chini itihaso tongo, thansani bisingtwi mamani chwng laibumao nukmani hinkhe ADC. Jephru TUJS, Tripura Upojati Jubo Somitini netrite thansa wngwi choba khaiwi ADC mao. Boni pore jephru kaklaiwi tini kwdwkma romwi maya wng tongo. Bubagra netrite thansa wngwi tak choba khaiwi chini mamani phaiching thang tongo, accord wngwi. Hani bangwi chwng thansa ma tongnai. Nini nok gana gini o mui kaikha hinkhe phantok kaikha, donia kaikha, mulai kaikha, bo joto soman khe manglak. Chini o accord, bubagrani accord bo haino. Kunu kunu hinkhe kisa dwgnai, kunu kunu daiti manai. Omo hani bangwi chwng patiently, chwng jotono ma sanai, ma bujok lainai, je bubagra sara Tiprasano mukti khaimaya, o jinista chwng joto goli goli kami kami amchaini borokno chwng ma sanai. Tani khe chini bubagra Rajbari o aram khe tongwi mano. Twmani bagwi aswk watwino watwi hwnya, satungno satung hwnya, horno hor hwnya. Twmani bagwi bo nirok bai baksa, chwng bai baksa phai, chwngno hamjakmani bagwi. Nini buma bupharok, nini buma bupharok boni bwsano je hamjakmani hai, chini bubagra bo chwngno bwsa hi wansugwi hamjakmani bagwi bo, hamjakmani bagwino chini bwsani bobisotno swnanani bagwino bo watwino watwi hwnya, satungno satung hwnya, horno hor hwnya, chaya nungya khlaiwi dophani bagwi kok sai tongo. O jinista chwng buchini nangnai je nini bwsano nwng lekha kaham khe pori roni nangnai, kaham kwrwng khe boni economically condition swnani nangnai hinwi nwng wansukmani hai, chini bubagra bo chini future, chini generation ni bagwi kaham khe swnanani bagwi se chatiyogwi tongo. Tini je birodhi tongnai rok jesphano kok sathwng, borokni amolo kuno kaisa Tiprasani bagwi odhikar kok samaya, ar tabokbo kuno kok saimaya. National Party khainai rok chini Tiprasani bagwi thaisa phano kok samaya tabok swk jora. Khwna bo samaya, ulo bo samaya. Jephru phainai nono rega tang rwya hi sanai. Jephru phainai nono nok rwya hi sanai. Tiprasani hamjakmung kok saglak. Chini bubagra le jephru pasi hamjakmani sao. CPM khaithwng, Congress khaithwng, BJP khaithwng. Omo Greater Tipraland 125th Amendment wngthwng. Omo Tiprasani dabi si hi chwng jotoni chini bubagra bai sajagwi Tipra Motha leader rok jotoni sao. Omo Tipra Mothani dabi ya. Tiprasani dabi si. Phiyaba borok Tipra Motha o thangkha hinkhe, tini Jonosabha phaikha hinkhe, kwbangma block khaijao. Je nirokno nok rwya, nirokno rega tang rwya hwnwi sajao. Borokno thangwi chwng ma sainai. Je chwng Tiprasani bagwi si, nwng CPM khaithwng, BJP khaithwng, Congress khaithwng, joto Tiprasani odhikar ni bagwi si. O jinista chwng borokno ma sanai. Ang aswkno sanai, jotono hambai, bubagra ayuk lokthwng. Belai kheno hambai chini Honorable CEM no. Tabuk chwng kok khnalainai chini TTAADC ni Honorable Chairman Sir Jagadish Debbarma ni khukni twi. Tripura hasteni kwcham rajonno sasito rashtroni rajdhani Udaipur, Maharaja Swargiyo Uday Manikya Bahadur sason khailangmani mo sohor, mo laibuma Udaipurni tini oro Ma Tripureswari Higher Secondary School ni mo thwng nokhlao songchajak Gomoti District Tipra Motha bai luajijak kotor lukukuthum panda. Mo pandani jottoni mokol, mo pandani jottoni hama, mo pandani jottoni wansukma, jottoni imang khasuksa, His Highness chini maya gwnang bubagra rangchakni mairango mai chai tongnai, bono ang paiphlaiya khulumung yapharwi. Tai oro phai tong, phai manjaknai Tipra Mothani jotto senior leaders, khoroknwi ministers, honorable CEM, all MLAs present, EM, MDC, chini YTF, TWF ni central, district, block level ni jotto leaders, jotto warriors rok, jotto ni CPC ang hambai ma yapharnai. Silasori, Korbuk, Amarpur, Ompi, Gomoti, Killa, yang nini Kakrabon, yang Mirza Kathalia, Santir Bazar, Sabrumni porjonto mo satungo phai manjak phainai. Bubagrani imangno mukthang khainai hwnwi oro jara kolomtwi khiklainai, bishesh khlaiwi bukhuk kahamsong, sikla kahamsong, norokno ang paiphlaiya chobani chibai yapharwi ani kokno ang bara sakoino sanai. Kwbangma netritworok oro tini kok saphuru chini siklarok sao, tini oro luku kuthum panda wngmani, obo kaisa laibuma, laibumao swijaknai. Ang mo jagao tai kaisa kok sana muchungo, mo wngkha luku kuthum panda wngmani. Tini 3 tarik April 2025, kotor luku kuthum panda wngkha, obo simi laibumao swijak khai wngglak, Greater Tipraland twrwk twrwk bumuk pernani, obo jodi khai mankhai, obo si jottoni sai kotor laibuma wngnai. Takhurok bukhurok ma naisingnai, chwng dorjo kom, naising maya, mas tal tham baino, bisik tham baino, bisi bai baino, selajak kha, selakha, hai wngkha hinwi sao, takhurok, hai khe wngglak. Chwng kwplai wngnai. Chwng tini chini hao. Rango bo chwng bonchona, rajniti o bo chwng bonchona, sason khomota o bo chwng bonchona, chwng thwngjak tongo, thik no. Kintu prithibini jotto kotor kotor rashtra pradhan rok, Rashtra Sangho, UNA, ebong tabuk Bharat borshoni je koti koti bororok mo kok ma sao, swrapsa norok hani bwsa Tiprasarok swrapsa lengpranai, norok choba ma khlainai, choba sara kunu mukti kwrwi, norok tini nongni hao songkha kom phano, nongni hao kwbangma dik theke norok tini durbol wng phano, kunu ta uanadi, norok salsa kwplai wngnai. Tamoni hwnmale Tripurani laibuma norok bai gwdaljak, Tripurani laibuma Tiprasa bai gwdaljak, nongni laibuma tei waisa kiphilwi rwnai, mo kok sao. naisingwino tongdi. Aswk kok kolok saliya. Mo kok soi, mo ha sakao je mul bab, jatiyo party ni je mul bab, ancholik party ni je mul bab, chwng ma uansuknai, as of today, kisa masa Tiprasani odhikar je manmani, chwng ma uansuktai, who is the first proposer? Poila sabo creator, poila sabo tisaka, Agartala Biman Bondorni bumung Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mungwi ma khainai, Agartala Airport no rename khlaiwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani mungwi ma khainai, o bokhorok puila boroni phaikha, ancholik party ni phaio. Ancholik party ni bokhorok ni phaio. Kebo sikar khai manglak. Mo Tripura o Jatiyo Congress, Bharatiya Janata Dal, Marxwadi Communist Party, kwbangma ancholik party tongo. Mo kok soi ancholik party ni bokhorok twi phaio. Jora kaisa Tripura haste o Drau Kumar Reang, Bijoy Kumar Rangkhol, Roti Mohan Jamatia, Nogendra Jamatia, bongni bokhorogo kwbangma chini Tiprasani ha buini bwsani yago kosok thangmani 1960 salni simi o hano kiphilwi ma rwnai saboni bokhorogo phai, CPM ni bokhorogo da phaikha, Congress ni bokhorogo da phaikha, orobo ancholik ni bokhorogo. Ancholik ni andolon bertho wngya, tabuk chini paithak bubagra tongsak, bubagrani je tabuk imang, obo bo mukthang wngtwi wngtwi kono uananani kwrwi. Boni bagwino ang mo kok sao, phaidi siklarok, jotoni bagwi ang saya, sacrifice ma khainai. Sacrifice means nono ang blood shed khaidi hinya. Attotek mane buphangni nokhorwi phaiwi attotek, attohotta khaidi hinya. Attotek mane porishrom ma khlainai, kosto ma khlainai. Bui IAS officer, TCS officer, kwbangma ek somoyo ancholik party khainairok tabuk IAS wngwi retire wngkha khe 1.5 lakh beton mankhobo, obono phano sacrifice ma khainai, sotota ma tongnai, rangni budulo, rangni bostao bokhorok ta bomde, rangni bostao bokhorok bomkhai nini dabi kwmai thanai. Boni bagwi ang siklarokno kobokna muchungo, this is the time. Jubokrok, boro chwng Tipra Motha choba khlaikha ba, bubagra ba andolon si khlaiya ko ble. Andolon si khlaiya ko. Chini David Murasing sama hai, this is only start. Amtwi khe tongkhai, ang udino ma sama hai, 3 bosor, 4 bosor bai bubagrano nungwi ma tlangkha. Tinini mo Udaipurni misil, Tripurani sorkarni khunju, kendro sorkarni khunjuo sogwinai bubagrano aswk baino Honorable Union Home Minister bektigoto bhabe telephone khai sai tongo, nwng buphuru phaimano Delhi phaigradi kokma salainai, tamoni bagwi norok phaima bai, nongni phan bai, nongni khorang bai, boni bagwino sao pal hwngkai sal, pal hwngkai sal, sal hwngkai kwplai, thansa khai ma tongnai, sob somoi chwng thansa. Ek somoy Tripura rajyo o 48 salni simi Jono Shikha Samiti, aphuru bo jotto Tiprasa thansa, Marxwadi Communist Party, Bharatni Communist Party, 1964 sal jora Tripura o obibhokto Communist Party, aphuru bo Tiprasa jottono thansa, sara paharo jottono comrade, jottono CPM. Erporeo 2018 salo Tripura o Tiprasarok thansa sokpaikha, kintu thansa phano chwngno ulta slogan rwrwkha, chwngno bul phwrwngkha, chwngno kwbangma lama twi bekaida khiklaikha, buphuru chwng thansa kwrwi tong. 67 ni simi 1984 sal jora ang khub bwkha tongthokka, chini Honorable CM samani, abo real history. 67 ni simi 1984 sal jora Tripura o Ancholik Party, Bwrwi Motha bo Tripura Sundori Nari Bahini, Kormochari Motha bo Tripura Upojati Kormochari Somiti, ebong asol je party Tripura Upojati Jubo Somiti, Chhatro Songothon bo aphuru TSF, Tripura Student Federation, thansa khai phaima bai baidhyo wngwi Tripura Sorkar Seven Schedule ADC chalu ma khlaikha, obo bai chwng biswas thangya, obo bai chwng santi wngya. Tripurani Bidhan Sabha o Saptam Toposili bao ses porjonto chwng thansa khe choba khlaimani pore 1984 salni 17 tarik August Bharatni itihaso ekta sakhi Delhi o aphuruni Bharatni Pradhan Mantri Indira Gandhi 49, 49tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi Bharatni Lok Sabha o Tripura rajyer sarthe, jonojatidher sarthe, Tiprasader sarthe 7132 borgo kilometer ADC chalu khai rwo. Takhurok, thansa no ma tongnai. Tabuk bo chwng thansa. Thansa tongmani bisingo bo kwbangma chini netritwo rok sao ao. Bibranto. 25 bosor sorkar chalairok tabuk se muitu manjago. Ang paithago mo kokno sanai. Chini manoniyo Tripura sorkarni khoroknwi montri tongo. Oro kwbangma biggo borok, kwbangma sangbadik, kwbangma bororok oro tongo. Mo kok sotto, 1972 salo Tripura purnango rajyo wngmani pore tabuk 2025 Tiprasani jotto backlog, Tiprasani chakri manthai backlog, mane chakri manthai khali tongmani ekmatro 1988 salo kaisa ancholik party Congress bai jot sorkar khaimani pore 5 bosoro 17,500 srai srai sudu Tiprasa bekar sikla sikli chakri mankha, mo record tabuk bo kebo swbai maya kho. 25 bosoro Bamfront ekdom chup, tini o borok Bidhan Sabha bachawi sao. BJP, IPFT, Tipra Motha jot sorkar kwbangma chakri khali tongo, quota tongo, puron khaya, nwng lachiya de? Nwng kwcham MP, kwcham Tribal Welfare Minister, nwng kwcham RD Minister, tabuk nwng Tripura rajyoni CPM ni je asol bokhorok, nwng tongphuru tamo wngkha? Boni bagwino takhurok. 2009 salni ekta laibumano sawino, abo chini borokno kisa ma khwnaro, abo chwng swnamwi samaya, abo laibuma. 2006 salo Tripura Engineering College, kendroni sorkar Tripura Engineering College no upgrade khlaiwi National Institute of Technology khaikha. Aphuru Tripura o Bamfront sorkar NIT khaimani pore kendroni Manob Sompod Unnayan Montri, HRD Minister, kendro sorkar siddhanto khlaikha 2006 salni simi Tripura Engineering College NIT wng thangma bai oro tabuk agini 31 shotangso Tiprasarok bortini sujuk manglak. Sotkora 7.5 jon Tiprasa sujuk mannai. 2006, 2007, 2008, amtwi khe por por 3 bosor chwngno bonchona khlaiwi NIT o 420 ta seat phaio, 420 ta seat ni bising 210 ta seat abo wngkha home state, baki 210 hwnkhe Bharatni kwbangma rajyoni abo AIEEE porikhani bisingtwi phaio. Chwng nukha, 2007 o 210 ta quota ni bisingo matro chini borok Matro chini borok bwswk mankha 14 jon. 2008 bo haino 210 kotani bisingo 14 jon mano. Jei matro nukha, amtwi khe bosor por bosor bonchona wngnai. Yango CPM ni khoroknwi MP, Rajya Sabha ni MP, oro strong Bamfront sorkar, borokno saka hwnkhe borok aphuru sohojogita khlaiya. Aphuru bo kaisa ancholik dol, TSF no twiwi, borokno twiwi, jotto Tripura ni Tiprasa officers rok rang puisa sahajyo khlaiwi Agartala o movement khaimani pore NIT ni andolon ni je nayok Tipra Mothani chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bo tabuk sak hamya wngwi Kolkata ni kaisa besorkari haspatalo chikitsa khai tongo, khobor namani twrwk twrwk hamwi tongo, omor bo kai tongkha ba. Bo je chwng andolon khaiwi 2009 salni 15 tarik July jotto Tiprasa rokno chwng appeal khaiwi chini chobao phaidi hwnwi saphuru, aphuru Marxbadi Communist Party rok chini andolono thangya, last porjonto chwng success wngkha. 2009 ni simi tabuk NIT o sotkora 31% ani Tiprasa jara engineer porinai 31% tabuk reservation manwi tongo. Tabuk khai nwng kok oro muitu manjakha. Boni bagwino sao tabuk jug poriborton wnglaha. Tabuk agini jug kwrwikha. Joto kaham hamya norok tabuk bujibaio, kaham bo sika, hamya bo sika, bo lama chini bagwi kaham, bo lama chini bagwi hamya, mo jorao chwng bubagra tongmani jorao jotono thansa khai bubagrano phan kwbang rwui chini je imang tongmani obono chwng dakti dakti mukthang ma khlainai. Aswk wngsithung, hakchal sampani phainai, tei waisa haino hai norokno paiphlaiya chobani chibai yapharwi ani kokno mwthakkha. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumkha. Hello, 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 hello. Jotono koinai, jara o program o phainai hinwi phainai rok, mat ni baire jara thangwi tongnai rok, norokno jotono koinai, jotono mat ni bisingo hapdi. Chini volunteers jara tongnai rok, jotono no jara phataro thangwi tongnai borok rokno mat bisingo danani bagwi jotono no koinai. Chini je volunteers tongnai rok, je phataro borok thangnai rokno mat bisingo dawi borokno achuk rinani bagwi koinai. Tabuk kaisa video clip phunukjaknai. Obo video wngkha chini bubagrani twidulmung bai thansani mario chwng phailaiwi puilani simi tabuk jora, puilani simi tabuk jora, bwswk jora chwng agugwi phaikha, abono phunukjaknai. Tei yang ani debra bwkhago kaisa LED screen tongo, ayang norok nailaidi, khe je nogo achuk tongnai rokbo norok chini official page ayang tei live naimano. Hwnkhe ang request khainai chini media team rokno phunuknani bagwi. Khe je phataro thangwi tongnai rokno taisa koijao. An IPFT or Indigenous Peoples Front Kisa bisingo phailainani bagwi. In the city, cars were vandalized and shops damaged during the clashes. 20 people were injured in these clashes. Now, shocking videos of Tripura policemen allegedly attacking an ambulance carrying two injured protesters to a hospital went viral on social media. जब गोली मारा गया तो वो गोली कोई ऑर्गेनाइजेशन को नहीं, एक तिपरासा को मारा गया। जब हमें एम्बुलेंस से निकालकर पीटा गया तो एक मैसेज भेजा गया कि तिपरासा अपने ही जमीन में आवाज उठाएगा तो उसे पीटा जाएगा। The Brus have suffered the most. They have gone to Mizoram, where they are not looked after as first citizens of the state. यहाँ में हम लोग सब Narbung Bukungbara Tiprasa है। No, neither we are Christians, neither we are Hindus, neither we are Buddhists, we are Tiprasas. मैं विजय रामफल से आवेदन करता हूँ, मैं एनसी देवबर्मा से करता हूँ, अनिमेश से करता हूँ, हमारा जो पटल कन्या है, मैं उससे आवेदन करता हूँ कि बुबागरा के संग एक संग जाकर Thansa बोलता है। End to the 22-year-old Bru refugee crisis. हमारे ब्रू को 600 करोड़ का पैकेज मिला है। इसके लिए एक मैसेज गया है कि अगर हम एक हो जाएंगे तो हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। A new regional party called Tipra, headed by Tripura royal scion Pradyut Dev Barman, has created history by emerging victorious at the Tripura tribal ADC polls. और हमने सबने ये decision executive council में लिया है। और अब हमारे ये जो पांच लोग हैं जिनको गोली लगा था जब माताबारी का प्रोटेस्ट हुआ था, उनको नौकरी दिया जा रहा है। I would like to congratulate and thank everyone. हम लोग ने डिसीजन ले लिया है। ऑफिशियल गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन आएगा कि संग्रमा और होजागिरी में, पूरा त्रिपुरा में एडीसी में ऑफिशियल गैजेटेड छुट्टी, हॉलिडे होगा। एडीसी ने छोटे तरीके से वीर विक्रम जमातिया, श्यामा चरण त्रिपुरा और नागेंद्र बाबू, नागेंद्र जमातिया को थोड़ा सा सम्मान दिया है, उनके परिवार को थोड़ा सा सम्मान दिया है। तो मैंने कहा कि सबसे पहले एडीसी हेडक्वार्टर में राय कोसोम राय कसाक का स्टैच्यू होगा, क्योंकि मैं पूरा तिपरासा कम्युनिटी को दिखाना चाहता हूं कि ये राय कोसोम राय कसाक ने सिर्फ रियांग के लिए फाइट नहीं किया, पूरा तिपरासा दोफा को प्रोटेक्ट किया। एक टाइम था, वो दुकान में अपना एक त्रिपुरा साउथ से था, उसको पीटा गया। हम लोग ने दुकान बंद करा दिया अगरतला के अंदर, हमारा तिपरासा को मारा, उसका दुकान बंद करा दिया। The Tripura police have arrested an individual under the Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989 after a video went viral on social media showing a group of unruly youths hurling racial slurs at an on-duty traffic constable. एक time था, David, याद है वो पुलिस को क्या बोला था लोग ने? आप जाके अकेला के आपने अपोज किया। जिन लोगों ने हमारे चाकमा लोगों को गाली दिया इन दिल्ली, उनको मालूम था कि ये चाकमा है या देवबर्मा है या रियांग है या कोलोई है या रांगफल है? नहीं, they didn't know that. और अगर आज उनके ऊपर अटैक होता है, चाकमा के ऊपर अटैक होता है और हम चुप बैठेंगे, तो कल जब हमारे ऊपर अटैक होगा तो चाकमा भी हमारे लिए नहीं बोलेगा। Thank you so much Bubagra जी त्रिपुरा के, जो हमको इतना सपोर्ट किया। एक टाइम सब लोग बोलते थे, हमको दूसरा त्रिपुरा नहीं बनना है, we don't want to be another Tripura. मजाक उड़ाया जाता था त्रिपुरा का। लेकिन आज थानसा का मतलब बंगाली भी समझता है, मणिपुरी भी समझता है, आसाम का आदमी भी समझता है। थानसा एक वर्ड है हमारा तिपरासा लैंग्वेज में, उसका मतलब है यूनिटी। आज रास्ते में भी हम लोग बात बोलते हैं, असेंबली में भी बोलते हैं। আর এই সমর্থনে সারা ত্রিপুরা বিভিন্ন রাজনৈতিক সংগঠন, ছাত্র সংগঠন এবং কিছু সামাজিক সংগঠন এই সমর্থন করছে। আমাদের মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা, তিনি রোমান স্ক্রিপ্ট চালুর সমর্থনে আজকে ছাত্র আন্দোলনের পাশে দাঁড়িয়েছেন এবং নৈতিক সমর্থন জানিয়েছেন, সহমত পোষণ করেছেন। আমরাও ওনার সঙ্গে একসাথে সহমত পোষণ করছি। রোমান স্ক্রিপ্টটাকে নিয়ে মিজোরামে প্রবলেম হচ্ছে না, নাগাল্যান্ডে প্রবলেম হচ্ছে না, মেঘালয়তে প্রবলেম হচ্ছে না, ইভেন ত্রিপুরা রাজ্যেও পালি ল্যাঙ্গুয়েজের ক্ষেত্রে রোমান স্ক্রিপ্ট ব্যবহারটা হচ্ছে। তাহলে ককবরকে কেন রোমান স্ক্রিপ্ট ব্যবহার করা যাবে না? আমাকে প্রশ্ন করছে। Kokborok in Roman script. Sir, opting Roman script is a matter of convenience and practical choice of our student. Let's not gossip about inclusion in the Eighth Schedule for now. Let's not politicize with our students' future. Let's be practical and keep it very simple. I believe the state has enough resources and mechanism to do it. Let's print the textbook in Roman script. Let's print the question papers in Roman script. It's as simple as that. এই যে 68% যে এলাকাটা আছে, তাকে নিয়ে আমরা একটা ভারতের সংবিধানের আর্টিকেল 2 এবং 3 অনুসারে আমরা গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড চাচ্ছি। Hwnkhe chwng abono tangwi chini je royalty manmani TTAADC ni je hao exploit wngmani, gas wngthung, bolong wngthung, lama wngthung, oboni share of taxes chwng taisa kwbang khai da man, khai mankha khe bahai khe khainai, bahai khe department by department salainai, nangkha khe 16 Finance Commission o bahai khe special assistance ni bagwi taisa chwng rang mari san honai. Tamni hwnkhe 25-26 o jara retirement thanai, borokno rwnani bagwi jodi se rang kaiya hwnkhe borok lamao ongkhorna nangkha hwnkhe yasi chwng se surjaknai. মাননীয় বিধায়ক পল দাংসু যে swngmani, it's very specific. You just go through this. Regarding the financial plan for retiring TTAADC employees, TTAADC no 40 কোটি, 100 কোটি special assistance, he is not interested. His question is not that. TTAADC is in deep crisis. मेरा सबसे पहला अलायंस कोई पार्टी नहीं है, मेरा सबसे पहला अलायंस मेरा गरीब तिपरासा है। महाराजा बीर विक्रम का नाती हूं मैं, मैं अपना तिपरासा को धोखा नहीं दे सकता। Tiprasa dopha ayuk lokthon. Tiprasa! Tiprasa! Belai kheno hambai chini media team rokno. Ta chini kok sanai bisi kwrwi kha. Haini bagwi je phataro tongnai rokno haino hai koijao ground bisingo hapnani bagwi. Obo kisano se chwng khalogwi tongmai wngkha hwnkhe bwskango teibo choba kotor tongo. Oroni bachai thango mane choba paiya sini yakarwi thangma hai se. Phaidi chwng phunuk lainai Tiprasani bwkha aswk kwlaiya hinwi. Chini bwkha kwrak tongo, chwng thansa tongo, chini chobano chwng kwplai wngnai hinwi chwng phunuk lainai. Khe tabuk kok sanani bagwi ang ringnai chini Honorable Minister Sir Animesh Debbarmano. Phaidi joto chwng Sir Animesh no yapha khorang kotor khe khorobwi stage sakao lamsok laino. Jotono belai belai hambai. Tini ang boktwita rina kok tongmaya hai se. Ano tabuk boktwita ridi hin rohorkha hai se. Mo buini kailai pandao mai chana thangmani nije se kaijak ma tongkha amtwi wngkha tini hai se. Kaijak thang sinai ta hai se, kaijak di hwnkhe ma kaijak sinai belai. Puilano tinini pandao ang chini bubagrano khulumung tei chobani chibai yapharo. Kha kaham yapharo chini TTAADC ni borom gwnang chairman, CEM, Chini tei khoroksa minister Takhuk Brishaketu, joto EMs, MDCs, MLAs, chini joto senior leader rok, ex MLAs, ex minister, tei takhuk tei bukhuk songno ang kha kaham yapharwi kisisan bar ang kok sayai. Thasingo bubagrano chirikhokma khwnawi, norok khwna khwna bwle thasing bo bahai khe chirikhokkha. Ang belai bwkha nangjakha, bahai khe chirikhok khwna bo hai. Tipra Mothani jeba chirikhok. Bubagra sa aswk khe chirigwi mano hwnkhe, chwngbo Tipra Motha ni slogan no chirikhok lainani dorkar. Ang Tipra Motha hwnkhe nok long live hinwi pal hai se. Tipra Motha! Tipra Motha! Bubagra! Bubagra agi sa sama hai, mai di boro chajak khe khorang kisa oda tini hai se. Tiprasa khe mai chana nango hai se. Phungono akran mosdeng bai mai swprak rao ang hai se. Ano wansarok phai 9:30 o mai chama nukkhai, "এত সকালবেলায় আপনি ভাত খান?" Tamle chana ba. Twi chawi to kwrak wng tong manglak le, mai no ma chanai ta hai se. Oro joto mai chanai mang hai se. Takhuk tei bukhuk song. Tinini sal chini bagwi belai kaisa laibumani sal wngnai. Ang kunu din Udaipuro ahiklai boktita ma riya khwai. Oro asuk asugwi ang kwbangma kok uansuk kahai se. Juddo rilaiwi Tripureshwari ama porjonto tulai phaimani tabukha aro chini kuno odhikar se rikha mwtaio sai. Tiprasa khorok bwswk habwi mannai thangwi. Ano Horendra Reang tini aichugo sao, "Sir, nono ba Tripureshwari mondiro se duti kuphur kanwi, pagri kuphur thubwi khulumma nukbla," hinwi sao. Ish, ang to jibono ang duti kanya kho. Bahai klai Horen ba ano horo tini duti kanjak khai nukha hai. Duti aboni bagwi kanjak nukha na je Tiprasani choba takbo thakya kho hai. Chobani jorao chwng agi chini tamo rai kwchak rai kosom chini senarok hoitoba tabuk ahai o TSR rok dress chumani a dress bai buji aphuru juddo wngya na danglai borlaino swprak lai khna hai. Onek borok swngo, Animesh montri wngmani pore tang siring. Animesh de siring, Animesh sob somoi chirigwi tongo hai. Kintu Tipra Motha tei Bubagra chwng jotono sio, chini dabi mannani bagwi hoki bok naimani wngya hwnkhe borof kothor bogwi swpraknai chwng hai se, kothor bai hai se. Chwng yakar glak. Tam swka swkai chwngno swngkha bai se. Delhi o nwng chukti wngkha, Tiprasa Accord wngkha, buphuru mannai. Are Tipra Motha party achaima se bisi 4 siko. Only 4 years. Cherai bwsarok 4 bosoro kok se maya, mama hinwi nana hinse sao hai se. A CPM rok chwngno swngo, "কবে হবে আপনাদের Tiprasa Accord দাবি পূরণ?" Pogwi ta thangdi takhuk tei bukhuk song, chukti wngma bai chukti paiya hai se. Chukti wngma pore bo choba tongo. A chobano success khaina hwnkhe chwng thansa ma phunuknai. Abo se chini strength nai hai. IPFT bai choba wngya de, chukti wngya de. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia oro asukjak. A jora bini sengkari tikijak kaisa som hai se. Tini nukma sengkari kisa baindruk thangkha hai se. Khaljak liya na hai se thik moto. Borok bai bo chukti khaikha kendriyo sorkar. A chukti tangwi manliya, karon IPFT rok thansa tongwi manliya, kak thamai gai. Ar chini mo Tiprasa Accord no manna hwnkhe, nwng ang oro jotto phainai chwng thansa ma tongnai tei choba ma phunuknai. Kok swnglaio kailainani bagwi, tenni no da kailaima panda wng bai se. Raibai rok phaigra belai se. Bwrwi no phunugo agi nukle bwrwi phunukma rok hai se. Rikutu kholobwi phaio kisisa bukung simi nugo hai se. Aswk bai hamjaklai mwsai thang belai se. Tarpore se din tarik thik wngwi kailai panda wng. Chwng Delhi bai je chukti khaimani, amo bo kok swnglaima haino. Din tarik thik wngkha, tak kailai pandani din bo phainai. A din no nasing tongnai, Tiprasa nwng ang se thik ma tongnai hai. Ar sai je malailiya, sabse swng gamung. Je birodhi dolo neta, abo bo ang yakar kai phaiman chair se belai hai se. Abo ang chair kwcham sa hai se. Ang jokhon birodhi dolo neta tongphuru hwnkhe, tabung birodhi dolo neta sao ki bolten, asol birodhi dolo neta ami 1 bosor yakarwi rikha, Tiprasa thwima kok bo saya, wansa kok sama bo thwima bo saya, melar mato thangwi phen simi chai kamsli butam khulogwi manwi asugwi tongo hai. Tangwi saida man? Tangwi asuk tong bo? Jitendra Chaudhary, agi khe montri kokna kiriman bagwi siring, tao khe birodhi dolo neta koknan bagwi siring. Boda dophano hamjaknai? Kokborok twi chwng sorkar bai rilai tongo koyek din age. Jitendra Chaudhary house o se tongra khe aisa house ni phatar thang phaikha. Boda chwngno sejanai? Bo gatin twi nwngya tongkhu bo? হ্যাঁ, কি বলেছে জিতেন্দ্র চৌধুরী? বলেছে, "বামেদের শক্তি বৃদ্ধি পাচ্ছে পাহাড়ে। Tipra Motha bai 2026 o CPM party malainai tawaisa ekta seat chwng bongno jidina riglak hai se." A dino bujiwano. জিতেন বাবু কি বলবেন তখন? Tabukhe press conference khai khai sao. Shokti briddhi paise. Yang le Khowai meeting khai khai bolong kutugo thangwi mic khorang lem khe borok bai borok no meeting khaiwi video tisai YouTube o rw hai. Abo se bong shokti. Sahos tongkhai CPM party ni Gonomukti ni borok rok nang challenge khe sara rajyo da chini Gumoti district swk bongni jonosabha tori mano baite. Khaitong borok manya peri hai. Jitendra Chaudhary praino chini Maharaja no kutukman khwnao. Maharaja chajak yang ano sao, "ये जितेन बाबू क्यों हमेशा हमें ऐसा बोलते रहते?" Ang Maharaj no saka, "Maharaj, kok kaisa wanjin kok bai tongo, koi jaibo tok mena pothe lak paibo." 2028 o Jitendra Chaudhary gu hara hari nai ang saka rok no haite. Boro yok nai bo haite. Tong khuble jora haite. Chinta khaidi tini Tiprasa rok jodi te dui tinta MLA jidi ridi mankhai, chini Tiprasa Accord rajdhani train dotwi dowi chukti rupayon wngkhamung. Chwng MLA jidi ri maliya, te kisitsani bagwi chwng kasui maliya, nok joto buji hai. Ebong amtwi ahai, chwng jodi hinya de ba montro kwrwng rok phano joto dino khi rwchar ri maya hwnle montro bai hai te. Abo ekdom khem bai juk bai oro tok bwthwi rwchari sida hangnai dungnai hinwi kawach se bai khi chwrak rwchar ma thang bai. A khem bai juk bai din chin bagwi ma phainai, abon bagwi bubagra sa sao, YTF ni Agartala boktita khaiphuru bubagra saka, factor mangnai, onek borok chajakya, factor wngnan bagwi da Tipra Motha rajniti khai, factor wngwi no chwng singho saka kawi Udaipur twi ma khabrumnai. A singho saka twi kana nai, singho no ma rabnai. Abono rajniti thansa no ekmatro chini tabuk shokti, abono chwng ma toninai. Ang nono oro chini bwrwi charai rok tongo. Mo kok chikon sai Maharaj ko bhi main yaad dilana chahunga. Bharatborsho swadhin wngnani 200 bochor nangkha, 200 bochor. Ingrej rok koijon tongma saima 1.5 lakh. Ar Bharotiyo rok khe 30 koti, 30 koti borok se 1.5 lakh Ingrej no rwkhlainani 200 bochor nangkha hai se. Tamni bagwi saima thansa tongya. O Ingrej rok bai aro thangwi chakor wngnani, Ingrej ni nogo khinok suinani, daruan wngnani aboni bagwi jatino phalo hai. Bini bagwi chini tini sobchaite dorkar chwng thansa tongnani. 200 bochor borok nango. Chwng jodi tei 20 bochor thansa tongkhai, Tripura hao Tiprasani jati tawaisa chwng nai norok nai dai. Kintu chwng thansa ma tongo. Thansa kokni ortho no gan swngnai. Sir, noni ba mwkhang se nukliya onek jonosobhao. Ang no ichha khe ani mwkhang no kisa hui tonu hai mwkhang khamba no hinwi hai. Tam lengjakha ba. Daily da montri hinkhe gwdw gwdw thang boktwita ri ma tongnai ba hai. Montri hinkhe samung ma tangnai. Ano onek borok swngo forest minister wngwi nwng tam samung tangnai. 2025-26 o nuknai Animesh Debbarma forest minister wngwi Tiprasa rok tam mankha nok nuknai hai. Je wa chwng chao, je muya no chwng chao, tabuk agreement khlaina nai tongo. Tiprasa rokno somosto bolongo demarcation khai tak wa kairiwi China ni wa twi tongo, a wa phalwi Tiprasa rok lokho lokho rang rojgar khai phuru Animesh sabo bo forest minister bok sini nai. Wanana kwrwi. Jitendra Chaudhary bolong montri wngwi thangkha, khitai nok kaisa se thik moto tang malangliya. Animesh Debbarma phaiman pore tini highway gwnangwi highway toilet swnamwi tongo. Somosto Tiprasa bwlwngo JICA project o ang sakha, 1 lakh taka diye hobe na, protyek JFMC no minimum 10 lakh taka khlai chwng ma rwnai Tiprasa hamkraini bagwi. Chwng khlai tongo. 1 bochor chwng montri sobha hapma bai tini Roman script ni kok sajakka, ADC ni budget barikha, Maharaj bo phai sanai 160 crore ADC ni budget barikha, 70 bochorni Tripura rajyoni itihaso mono prothom sorkaro tongwi MLA rok dabi khai chwng 160 koti taka tabuk tei kwbang twi mankha. Agami din emon din phai tongo, chwng thansa khe jodi dol khlai tongkha khe Tiprasani bagwi 5-6 hajar koti taka ADC o budget sokbainai. Aboni bagwi to ma nasingnai. Kha ma loknai, buino ma swrwngnai chini Tiprasa rok bisingbo norok naidi. Chakma rok, Darlong rok, Darlong khorok bwswk tong Tiprasani bisingo? 12 hajar. Darlong rok somosto TCS, TPS porikha borok riwi bura rawi porikha rw ar ma bo mano. Ar chini Debbarma, Riyang, Jamatia rok khe tamo khaklai borok rok waisa rikha no uf wngkha ne paio hai maya. Ar nini Darlong rok, Chakma rok, are Chakma rok le bwswk tongba Tripura o. Kintu bong IAS officer porjonto wngwi kha. Bini bagwi kha loknano chwng ma swrwngnai. Biyang thanai, a CPM ar de thangnai, je CPM phai chwng chini ha kwmajak kha. Aro naro chwng thanglai gunai, je CPM rok 25 bosor chwngno 25 ta samung ri klangliya. A CPM thanda ma thanglainai, chini bo thangnan kun jaga kwrwi. Chwng thansa ma tongnai, choba ma khainai, Tiprasa Accord bongnai, Jitendra Chaudhary, je dino chini accord wngo, sabo je thajing David Murasing samani, je bo thela gari bai, are thela bai bo guri glak, Tripura rajyo yakarwi kharna nangan hai je Tiprasa rong swngan bono hai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song, thansa ma tongnai, ang kok kwbang saliya. Maharaja thajingo prepare khai tongo kok sanan bagwi, tini swpragan bo. Kintu ang Maharaj no ma sanai nwng ma siri kok nai tini. Kom khai siri kha bo abo. Tipra Motha ni je chirikmani, a chirikman tini kintu bini thani ang khwnanan muchungo hai se. Darun babe phunuk kha hai se. Dopha thansa ma tongnai, thansa khe ma himnai. Chaya chukya ma salai onek somoi kha koilai kintu biyang thanai hai se. Chwng joton kaham khlai unitedly choba khlai bai jadi, joton ma khlainai. Aswk kok kwcharwino ang ani kok oro mwthakka. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Belai belai kheno hambai chini Honorable Minister sir no, tini chini bwskango belai nangkukmani kok sai kwlangma bagwi. Kha tong, kha o ma tongkhana, norok jotono kisa misa jotono tongthok bai khna. Boni kokno khnaui kebo mwnwi bai kha, kebo swrang bai kha, kebo selai tongmarok tei kisa le swrang bai khna. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini tinini o pandani bisingtwi khorok bwswk voter chini oro joining rikha, bo bo amchaini rikha, haino hai taisa khna lai phinai. Tasing panda chengsamani kogo tang sakano 431 poribarni 1227 voter chini Tipra Mothao tini joining rikha hinwi. Phiyaba bo bo amchaini bwswk phaikha norokno srai srai khe sai khnanai. Bagma constituency ni 114 poribarni 314 voters tini Tipra Mothao joining khlaikha. Maharani Chelagang, Yapha, yapha. Maharani Chelagang 256 poribarni 586 voter Tipra Mothao joining rikha. Ompinagar constituency ni 61 poribarni 327 voter tini chinoro jogdan khlaikha. Korbuk amchaini bo tongo, phiyaba borokni list, final list chini yaphao sokpailiyani bagwi chwng saimaliya. Haiphano asa khlaio, Korbuk amchaio bo haino 200 poribar moto voter Tipra Mothao joining khlaina bagwi tabukbo prostuti nai tongo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini bubagrano jora yapharnai nangkukmani chini chwng bwkha bisingo je uansuk tongmani, je borokni bagwi, je borokni khuktwi chwng kok khnana hinwi nasinglai tongmani, boni khuktwi tabuk kok khnalaino bubagrano jora yapharnai. Please welcome Bubagra. Bubagra long live! Bubagra long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo. Maharaja no chwng kha kuphur bai lamsogo. Maharaja no chwng khulumo. Maharaja no chwng khulumo. Maharaja no chwng khulumo. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Ang puila no norokno khulungma swkang yapharo, khulungkha. माननीय मंत्री Minister Animesh Debbarma, Chairman TTAADC Jagdish Debbarma, CEM TTAADC Purna Chandra Jamatia, Minister Brishaketu Debbarma, all my EMs, MDC, local MLA, and zonal, sub-zonal chairman, TWF Burui Bodol presidents, YTF president, block president, district president, TCF, और मेरा प्रिय त्रिपुरा के लोग, आज यहां में प्रोग्राम हो रहा है। सबने बोला था कि संजय मानिक त्रिपुरा ने बोला, "बुबागरा कोरबुक में करो।" पठानलाल जमातिया सौदागर ने बोला, "ओम्पी में करो।" पूर्ण चंद्र जमातिया ने बोला, "किल्ला में करो।" डेविड मुरा सिंह ने बोला, मिर्जा कथलिया के तरफ करो। देवजीत ने बोला, मनु में करो ये प्रोग्राम। लेकिन मैंने बोला कि उदयपुर में भी प्रोग्राम करना चाहिए, क्योंकि सब लोगों को देखना चाहिए कि हमारा बुकुंग बारा का क्या शक्ति है, क्या पावर है। जंगल में मोर नाचेगा तो कोई नहीं देखता है। और अनिमेश, नेक्स्ट रैली, इससे भी पांच गुना बड़ा रैली अगरतला के बीच में करके मैं पूरा त्रिपुरा, north east India को दिखाना चाहता हूं the power of Tiprasa people। अपना बड़क लोगों का शक्ति दिखाना चाहता हूं। कुछ गलत बात नहीं बोल रहा हूं। ये 1970 नहीं है, ये 1990 नहीं है, ये 2015 नहीं है, ये 2025 है। और 2025 में तिपरासा अपना अधिकार डर डर के डिमांड नहीं करेगा, अपना अधिकार जमीन में डिमांड करेगा, असेंबली में डिमांड करेगा, दिल्ली में डिमांड करेगा और डिमांड को लेकर ही चुप बैठेगा। डरने से कुछ नहीं होता है। Ang keboni kiriya. आप लोग मेरे साथ हैं ना? आपका सपोर्ट है ना? तो कौन क्या उखाड़ेगा बुबागरा का? अगर गरीब तिपरासा बुबागरा के साथ है, आपका सपोर्ट है, तो मुझे कोई चिंता नहीं। जो भी लिखना है लिखो, जो भी गाली देना है गाली दो। मैं अपना तिपरासा के लिए लास्ट मोमेंट तक फाइट करूंगा और करके, जीत के अपना तिपरासा को आपका अधिकार दूंगा। मैंने सुना जगदीश बाबू बोल रहा था, इससे पहले अनिमेश ने बोला, सीपीएम जितेंद्र बाबू, बुरुंगनांग जितेंद्र चौधरी हमारा अगेंस्ट, तिपरासा का अगेंस्ट बहुत बोल रहा है। जितेंद्र बाबू, ये प्रद्योत विक्रम माणिक्य ना राहुल गांधी का सुनता है, ना अमित शाह का बात सुनता है। मैं तिपरासा का बात सुनता हूं। जितेंद्र बाबू, अगर हिम्मत है, मैं कांग्रेस के अगेंस्ट फाइट किया, मैं सीपीएम के अगेंस्ट फाइट किया, मैं बीजेपी के अगेंस्ट 2021, 2023 में फाइट किया। आपका पास हिम्मत है तो एक बार मानिक सरकार से चैलेंज करके अपना तिपरासा के बारे बात करो। क्या बुबागरा को चैलेंज करता है? आज Kokborok Roman script के लिए, Kokborok in Roman script के लिए आपका राजा अगरतला में रास्ता में बैठा, मेरा मंत्री, मेरा एमएलए रंजीत देवबर्मा, पॉल धंगशु और अनिमेश देवबर्मा मंत्री असेंबली के अंदर बात किया। जितेंद्र बाबू, आप भी मंत्री था, एक बार मानिक सरकार से अपना तिपरासा के बारे एक बार भी बात किया? नहीं किया। लेकिन आज आपका राजा रास्ता में बैठकर अगरतला में अपना तिपरासा स्टूडेंट के लिए, रोमन स्क्रिप्ट के लिए बात कर रहा है। आप एक बार भी अपना तिपरासा स्टूडेंट के लिए रास्ता में बैठा नहीं। वियतनाम में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, चाइना में क्या हुआ, उसके लिए आपने आंदोलन किया। आज तक अपना तिपरासा के लिए एक बार भी आंदोलन नहीं किया, ये मैं कर रहा हूं। बोलता है कि तिपरासा अकॉर्ड नहीं होगा, টিপ্রাল্যান্ড হবে না। बोलता है, नहीं मिला, कल नहीं मिला, आज नहीं मिला, लेकिन थानसा रहेगा ना, ये दिल का अंदर है अपना तिपरासा का बात। अगर थानसा रहा, एक ना एक दिन तो मिलेगा, क्योंकि मेरा कमिटमेंट मेरा कम्युनिटी के साथ है, पार्टी के साथ नहीं है। मैं सैल्यूट मां त्रिपुरा सुंदरी का पूजा करता हूं, अपना तिपरासा को सैल्यूट करता हूं, पार्टी को सैल्यूट नहीं करता हूं, लाल सलाम नहीं बोलता हूं, सलाम अपना तिपरासा को देता हूं। आज अगर बुबागरा लैंड राइट्स के बारे में बात कर रहा है, तो क्या बुबागरा को जमीन चाहिए? है बुबागरा के पास जमीन। आपके लिए फाइट कर रहा हूं, आपको पट्टा मिलना चाहिए। आज अगर बुबागरा बोल रहा है डायरेक्ट फंडिंग, रांग दिल्ली से डायरेक्टली एडीसी में आना चाहिए, तो क्या बुबागरा को पैसा चाहिए? बुबागरा आपको पैसा देना चाह रहा है। आज जब मैं बोलता हूं कि हमारा बच्चा लोगों को, हमारा सिकला सिकली को इंग्लिश में एजुकेशन मिलना चाहिए, तो क्या बुबागरा, does Bubagra need English education? क्या मुझे इंग्लिश में शिक्षा चाहिए? मैं आपके बच्चे को इंग्लिश एजुकेशन देना चाहता हूं कि अगर आपका, हमारा बच्चा, हमारा सेकला सिकली अगर आज आपको इंग्लिश एजुकेशन मिला, तो कल त्रिपुरा में, नॉर्थ ईस्ट में, बॉम्बे में, बैंगलोर में, दिल्ली में, लंदन में, अमेरिका में आपका बच्चा को नौकरी मिल सकता, आपका जिंदगी अच्छा हो सकता। इसके लिए बुबागरा फाइट कर रहा है। कोई मुझे मीडिया बोलता है, आज तो मीडिया भी है, बोलता कि आपने सेंटू मियां, शाह आलम ईद में आपको ईद मुबारक बोला, एक न्यूज़पेपर में खबर आया कि महाराजा ने नेपाल टीला में ईद के समय रैली क्यों किया? महाराज ने क्या बोला वो नहीं देखा, लेकिन बोला कि ईद के दिन में महाराजा ने नेपाल टीला, हुकुतुइसा में, करमछरा में रैली क्यों किया? ये न्यूज़पेपर को मालूम नहीं है कि सीपीएम हमारा खारची पूजा में बंद कॉल किया, तब आपको नहीं दिखाई पड़ा कि हमारा क्या दिल में लगता है। हर चीज में सस्ता राजनीति, हर चीज में सस्ता राजनीति। यहां में रोज आप लोग अगरतला का न्यूज़पेपर, सब नहीं, कुछ कुछ लोग, अच्छे लोग भी है, पिनाकी देख रहा है मुझे, बोल रहा है कि महाराज आप सब मीडिया को एक ही बोलता है, लेकिन रोज दो तीन पत्रकार बुबागरा को गाली बक रहा है। अगर बुबागरा तिपरासा के लिए नहीं बोलेगा ना, तो बोलेगा, "উনি তো অনেক ভালো মানুষ।" लेकिन जब बुबागरा तिपरासा के लिए बात करेगा ना, মহারাজা সাম্প্রদায়িক আছে, মহারাজা উগ্রপন্থীর সঙ্গে আছে, क्योंकि हम तिपरासा के लिए बात करते हैं। लेकिन अनिमेश, जगदीश बाबू, अनंत बाबू, बात तो करना पड़ेगा। हमको अगरतला का न्यूज़पेपर का दो तीन जो लोग हैं, उसने बुबागरा नहीं बनाया। हमको मंत्री, आपको चेयरमैन पूर्णो, अगरतला का दो तीन पत्रकार ने नहीं बनाया। हमको जो बनाया, ये गरीब तिपरासा ने बनाया। ये गरीब तिपरासा के लिए फाइट तो करना पड़ेगा, फाइट तो करना पड़ेगा। आज हम लोग बहुत खतरे में हैं। यहां से थोड़ा दूर बांग्लादेश है, बांग्लादेश सामने में है। उस दिन बांग्लादेश का लीडर मोहम्मद यूनुस चाइना में बैठकर हमारा क्षेत्र को धमकी देता है। आज खागराछड़ी में, बांदरबन में, कुमिल्ला में, चिटगोंग में हमारा बुरुई के संग बलात्कार किया जाता है। अगर आप हिंदू है, क्रिश्चियन है, बुद्धिस्ट है, तो आपको मारा जाता है। आज ये मोहम्मद यूनुस चाइना से दोस्ती करके हमको धमकी देता है और त्रिपुरा से एक लीडर ये बांग्लादेशी को चैलेंज कर रहा है। ये लीडर अगरतला से नहीं है, गांव से अपना तिप्रा मोथा का बुबागरा बांग्लादेश का चैलेंज कर रहा है। अगर आपका हिम्मत है, अगर आपके पास हिम्मत है, तो नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा को छू के तो देखो, 2 मिनट में बांग्लादेश का टुकड़ा टुकड़ा करके ग्रेटर तिप्रालैंड बांग्लादेश से बनाएंगे। अरे, क्या बोलता है ये लोग? We are proud Tiprasas. We are proud Indians. And we know how to fight. अपना जमीन का रक्षा। महाराजा के टाइम से यहां में त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर है। आया लीडर लोग, आया नवाब लोग, एक बार भी यहां में हमारा जमातिया लोग है, एक बार भी हमारा सेना को हरा नहीं पाया। क्यों? थानसा था। आज खुमुलुंग में राय कसम, राय कसाक का हमने मूर्ति लगाया। सबने बोला, "बुबागरा शांतिर बाजार में क्यों नहीं, कंचनपुर में क्यों नहीं?" कंचनपुर में भी लगाएगा, शांतिर बाजार में भी लगाएगा, अगरतला के बीच में भी लगाएगा, क्योंकि राय कसम, राय कसाक रियांग लीडर नहीं है, तिप्रासा लीडर है। थानसा, थानसा का मतलब समझो। यहां से आज आप लोग कोई देवबर्मा बन गया, कोई ब्रू बन गया, कोई त्रिपुरा बन गया, कोई जमातिया बन गया, कोई काइपेंग बन गया, एक बार कोई क्रिश्चियन बन गया, कोई हिंदू बन गया, कोई मुरा सिंह बन गया, लेकिन चंद्रजय रूपिनी बाबू, जब अगरतला में ये वीडियो देखा ना, हमारा पुलिस को गाली दिया गया, किसी ने पूछा, "हे, तुमी देबबर्मा, तुमी जमातिया, तुमी रियांग, तुमी हिंदू, तुमी क्रिश्चियन?" कोई नहीं पूछा, बोला, "बुकुंगबारा।" आज thik kok saka, yaha me ami CPM kori, ami INPT kori, ami BJP, ami Congress, ami Motha. अरे बाबा, कोई पार्टी नहीं करता है। बुबागरा बोलता है, "पुइला जाति, उलो पार्टी", क्योंकि पार्टी 70 साल से किया, 70 साल से आपने पार्टी किया। यहाँ में आया, "এই 150 টাকা নিয়ে নাও, বলো মানিক সরকার জিন্দাবাদ।" तिपरासा गरीब है, 150 रांग लिया, "मानिक सरकार जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।" "এই 200 টাকা নাও, বলো भारत माता की जय, भारत माता की जय", 200 टाका। कोई 300 रुपया दिया, बोला, "राहुल गांधी जिंदाबाद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, राहुल गांधी जिंदाबाद।" कोई बोला, "400 रुपया, बुबागरा ayuk lokthong, ayuk lokthong." जानता क्यों? हमारा तिपरासा गरीब है, पैसा चाहिए। तो 400 रुपया, 200 रुपया, 100 रुपया में तिपरासा को सीपीएम बना दिया, कांग्रेस बना दिया, मोथा बना दिया, बीजेपी बना दिया। 70 साल से ये करके तोड़ दिया हमारा दोफा को। मेरा लीडर, बुबागरा का लीडर, ना बीजेपी में है, ना कांग्रेस में है, ना सीपीएम में है। मैं सिर्फ गॉड, भगवान और सच्चाई के लिए फाइट करता हूं और मेरा दिल बोलता है कि अगर बुबागरा आप अपना कम्युनिटी को उठाएगा नहीं तो आप शांति से मरेगा नहीं। इसके लिए I am fighting for you all. कुछ गलत बोल रहा हूं? नहीं, नहीं, कुछ गलत बोला? Thik kok sakha? वो तो जितेंद्र चौधरी बोलता है, হবে না। सब लोग तिपरा मोथा को तोड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि तिपरा मोथा टूट गया ना तो तिपरासा टूटेगा, तिपरासा खत्म होगा तो पूरा त्रिपुरा में राज कोई और करेगा। इसके लिए I am telling my YTF, अपना सेकला को बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं अपना बुरी बदल को, मैं अपना बुरा लोग को भी बोल रहा हूं, आपका जिंदगी गया, मेरा जिंदगी भी गया। अनिमेश, you also 50 plus, Jagdish बाबू, आपका भी उम्र हो गया, मेरा भी उम्र हो गया, लेकिन ये बच्चा का क्या होगा? ओ बुमा लोग, आपका बच्चा का क्या होगा? आज ये फाइट हमारा नहीं रहा, जगदीश बाबू, अनिमेश का नहीं रहा। बीके रांगखोल जो आज अगर कलकत्ता में हॉस्पिटल में फाइट कर रहा है, बीमार है, लेकिन आज भी बीके रांगखोल का दिल में अपना तिपरासा के लिए थोड़ा सा प्यार है। आज भी बीके रांगखोल, हमारा बीके रांगखोल फाइट कर रहा है, लेकिन सबसे पहले बीके रांगखोल ने अपना कम्युनिटी के लिए फाइट किया। ये फाइट आपका नहीं है बुमा लोग, आपका बच्चा का है। बुमा, बुरुई, आप लोग बच्चा को 9 महीना पेट में रखता है। आप जानता है क्या कष्ट है जब बच्चा भूखा रोता है रात में? आप जानता है क्या कष्ट है जब आपका बच्चा को बांग्ला स्कूल में रख के फेल किया जाता है क्योंकि वो इंग्लिश में परीक्षा नहीं दे सकता? ओ बुमा, ये फाइट आपका बच्चा का है, आपका राजा आपके बच्चे के लिए फाइट कर रहा है, राजनीति पोस्ट के लिए फाइट नहीं कर रहा है। मेरा क्या परिवार, मेरा क्या बच्चा, मेरा क्या खानदान? आपका बच्चा, आपका भविष्य, आपका सेकला सिकली, उसका भविष्य के लिए आज थानसा रखो। जमतिया मत बनो, रियांग मत बनो, देवबर्मा, त्रिपुरा, रूपिनी, मौसम मत बनो, पहले तिपरासा बनो। हिंदू क्रिश्चियन बाद में बनो, पहले तिपरासा बनो, थानसा रखो। और 2026 में जीतेगा, तिपरा मोथा जीतेगा, लेकिन 2028 में तिपरासा त्रिपुरा में राज शासन त्रिपुरा और तिपरासा करेगा, अगर थानसा रहा तो। 200 साल लगा अंग्रेज को हटाने के लिए, 35 साल लगा सीपीएम को हराने के लिए, 3 साल और, और आपका बच्चा का भविष्य किसी और का हाथ में नहीं होगा, आपके हाथ में होगा। जितेंद्र चौधरी राजनीति करता है, पार्टी करता है, आपका राजा जाति करता है। आप चुनो, पार्टी करना है या जाति करना है, एक रहना है या बंट जाना है, हिंदू क्रिश्चियन करना है, मुसलमान करना है, बुद्धिस्ट करना है या तिपरासा बन के रहना है। आपके पास ये चॉइस है। बुबागरा और नहीं बोलेगा, ज्यादा बोलेगा, कल फिर से न्यूज़पेपर में आएगा, মহারাজা সম্প্রদায় কথা বলছে, উগ্রপন্থী হয়ে গেছে। আমি উগ্রপন্থী নয়, আমি দেশপ্রেমী, मैं देश को प्यार करता हूं, अपना लोगों को प्यार करता हूं और मां त्रिपुरा सुंदरी का कसम, अगर आपका प्यार है, आशीर्वाद है कि नहीं? नहीं, नहीं, नहीं। अनिमेश खाया नहीं, वाक नहीं खाया आज ये लोग, चाखुई नहीं खाया। आपका सपोर्ट है कि नहीं? नहीं खाया, जोर से बोलो, आपका सपोर्ट है कि नहीं? अगर आपका सपोर्ट है तो किसी और का सपोर्ट नहीं चाहिए, किसी और का सपोर्ट नहीं चाहिए। आप बुबागरा के साथ रहो, कंधा से कंधा मिलाकर, my youth, my women, my Motha, my students, कंधा से कंधा मिलाकर जीतेंगे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने बोला, हमको खून दो, हम तुमको आजादी देगा। बुबागरा आपका खून नहीं चाहता, हमको आपका थुई नहीं चाहिए, हमको आपका थानसा दो, हम लोग जीत के कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर आएगा। उदयपुर में बुर्नो, मुरा, पठान, सौदागर, संजय, डॉली, बहुत अच्छा प्रोग्राम किया, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम। ये जो सपोर्ट देख रहा हूं ना, ये प्यार का सपोर्ट है, ये थानसा का। मीडिया, एक बार वहां भी ले लो, पिक्चर दिखाओ, पावर ऑफ तिपरासा दिखाओ, क्या हजार हजार लोग आया है। Belaino hambai जो आपने प्रोग्राम किया, डॉली, संजय, ज्योतिष, हम सिंह, संजय, पार्ट 2, पवित्र भक्ति, सब लोग, आपका सपोर्ट रहा, इसके लिए हुआ। पोस्ट टेम्पररी है, कम्युनिटी परमानेंट है। पार्टी आएगा, इलेक्शन आएगा, जाएगा। जाति अगर छोड़ दिया तो कभी नहीं आएगा। पैसा आएगा, जाएगा। जाति है तो आप है, मत भूलो ये। लास्ट में अनिमेश ने एक अच्छा बात बोला, सब बोलता था, मैं अनिमेश, I read in the Facebook, Animesh क्यों नहीं बोल रहा है? दृष्टिकेतु क्यों नहीं बोल रहा है? कुछ प्रॉब्लम है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम सीपीएम के दिमाग में है। ये करो ये सब, ये और जोर से। ये sengkrak है, ये फाइट है और ये फाइट हम लोग सब एक संग, we will win, we will win। हम लोग जीत के रहेगा। सब लोग खड़ा हो जाओ। पहले यहां से मैं बोलूंगा तिपरा दोफा, आप लोग बोलिए ayuk lokthung, ठीक है? ओनली ये तरफ। तिपरा दोफा। यहां का लोग, ओ वहां में सुनना चाहिए, उदयपुर में आवाज आना चाहिए। तिपरा दोफा। यहां ने बोला, यहां ने बोला। अब थानसा चाहिए, थानसा चाहिए कि नहीं? एक संग। वो उदयपुर में ना, सीपीएम का ऑफिस, कांग्रेस का ऑफिस, बीजेपी का ऑफिस में भी तिपरासा का आवाज पहुंचना चाहिए। पहुंचाएगा? हां कि नहीं? Tipra dopha! Tipra dopha! Tipra dopha! Belai belai no hambai, Tipra dopha. dopha ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong. Belai no hambai, khulumkha. Hello, hello. Phaidi hinkhe chwng tabuk convener no jora yapharnai. Tinini o pandano vote of thanks ni bisingtwi pandano kholobwi rwna bagwi.